Malɛ bi jɛn ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ti news update mi go̱o̱r bä kam yɛ kɛ tin ci tuɔk kɛ tin ci rot yɛ lat. Rɛy rolan. Rɛy min naŋ dial tini. Min go̱o̱r bä bi lat wanɛ mɛ min ci tuɔk kä Bentiu. Din go̱o̱r bä bi lar yɛ mun. Min ci tuɔk kä Bentiu. Ŋäc kɔn ni ci ko̱r mi di̱i̱t cɛ tuɔk gua̱th thun waŋ ɛ. Tëë ko̱r mi ci tuɔɔk kä Bentiu kɛ jɛn gua̱th run waŋdan. Go̱r bä yɛ bi la̱t update thi̱n kɛ kui̱ kä min ci tuɔɔk, min ci rɔɔd la̱t. Dɔ̱ŋ cɛn bi jany ɛlɔ̱ŋ. Mi ji̱ ram mi niw kä Nas Vision TV, go̱r bi jɛ mat kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Kiɛ go̱r bi jɛ share kɛ ba jɛ jek ni diaal tin jɔ̱ɔ̱c ɣöö go̱r Nas Vision TV. Min ci tuɔɔk in walɛ kä Bentiu. Rɛy lɔ kɛɛliw te tini ji̱ SPLA-IO thi̱n kä ro̱diɛn. Cɛ jɔɔc rɛy lɔ kɛɛliw ci tini SPLA-IO. Ci ni diaal tin jɔɔc diaal a ji̱ kum in ti go̱o̱l SSOA, weni kä SPLA-IG cikɛ jiɛn rɛy wec. Wec tini SPLA-IO thi̱n kä ruaadɛ. SPLA-IO kä ruaadɛ jɛn ti rɛy wec ɔnɔ. Jɛn ci rɛy lɔ kä cɛ control. Rɛy lɔ kɛɛliw ca control SPLA-IO. Ɛnɔ. Rɛy lɔ kä ci SPLA-IO control. Däm jɔɔjɛ ti rɛy wec. Rɔɔdɛ ti rɛy wec, rɛy lɔ kä. Cɛ rɔɔdɛ mat SPLA-IO. Cɛ te kɛɛl kɛn SPLA-IO. Mi jɔɔc in ɣöö ci kɛ rɔɔdɛ clear kä SPLA-IO. Nɛy tini cikɛ wä. Ɛmɛni nɛy tini jɔɔc lɔ Kitgwang Declaration. Ci ko̱r tɛr bä ka IO kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Ɛn mɛ dee lar tɛth lɔc mi di̱i̱t lo̱ŋ kɛ ɣöö ken lɔw ɣä nhɔk ɣöö bakɛ kuɔth kɛ ɣöö ca go̱r in ɣöö lɔ̱ŋ in ɣöö dee lɔw dee kä kuɔth kɛ ɣöö dee kith dee ɣä kamdiɛn. Dee lar ɣöö ci lɔc na tɛth bɔr cɛɛr kɛ ɣöö ken in nhɔk ɣöö ba yɛ kuɔth kiɛ ba kith ba naŋ kamdun. Ɛ bɛ jɔɔc in ɣöö dee wä nyieny ni gaa lɔ kɔkɔrɔdiɛn. Nɛmɛ gɔr cɛ jɛ gɔr in ɣöö lɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn kuɔth kɔn kɛ ɣöö dee nyieny ni kɔn kɔrɔdan. Ɛ bɛ jɔɔc dee kɔn nɛ. Bɛ jɔɔc in ɣöö dee kɔn kä thaar kɛɛl dee a pɛn ɛ kɔn. Ɛ kɔn dee rɔ nɛ, ɛ kɔn dee nyieny tɔ bɔnä. Ti diaal bä kɛ kɔn dee kɛ lɛl tɔnɔ. Nɛmɛ ci lɔw, ci kɛ mi gɔaa ni jɛn ci kɛn ɛ lat. Nɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ la lat kɛ. Dee lar ɣöö ci lɔc na tɛth ɛlɔ̱ŋ, bɔr cɛɛr kɛ ɣöö cia mi ci nɔmɔ cia jɛ lat. Ɛnɔnɔ. Dee lar ɣöö ci lɔc na tɛth, rɛy lɔ kɛɛliw ci te ni SPLA-IO thi̱n. Jɛn go̱o̱r information go̱o̱r bä bä lar yɛ. Mɛ rɛw dɛ, kui̱ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. Kui̱ kä Bentiu, ci ko̱r mi di̱i̱t ci tuɔɔk thi̱n kä Bentiu kɛ jɛn gua̱th run waŋdan. Cɛ te thi̱n mɛn gua̱th cäŋ daar, ɛnɔnɔ. Kä Bentiu gua̱th mi ca barak ni ti cop dhieec, ca kɛ däk. IO bipak. Cɛ guäth diecni ti cop dhieec cɛ kɛ däk rɛy lɔkä kä North Bentiu. Gat North area. Ca barak ni ti cop dhieec ca kɛ däk thi̱n. La ca wi̱i̱ ti cop dhieec kä guäth diecni ca däk kä Bentiu. Kɛ jɛn gua̱th cäŋ daar kɛɛl mɛ kä ruaadɛ. Run bɛ inɔŋ information ni kɛ mɛ ci tuɔɔk nyɔk ko mi jɔɔc ɔ kap kɛ dhieec kɛɛl. Kä wäri bi ku lɛl ŋu cikɛ nu puɔt. Run dɔ̱ŋ bi bak ni ɣöö bɛ thɛran kä Bentiu. Bentiu dɔ̱ŋ bɛ te control ku duŋ IO. Ɛnɔnɔ. Mɔ Bentiu te kä control IO. Mɛni Jɔŋlei bɛ te pɛn, bɛ yu pɛn. Mɔ Jɔŋlei pɛn, bi Nasir bɛ yu pɛn, bi Gafanal bɛ pɛn. Bɛ yu thɛl, bi dee jäŋkä bɛ thɛl control. Kä thɛl naŋ jɔk ti. Bɛ thɛl kä Jɔŋlei, bɛ thɛl kä Gafanal, bɛ thɛl kä Bentiu. Mi ci nɛmɛ bɛ tuɔɔk. Mi wee jɔɔc ɣöö bi ba Ja̱ŋ ba kä woc rɛy Bentiu gua̱a̱th mi a bɛ Bentiu bɛ duɔth a lo te piny IO. Ti ci ni mi ci ni mɛ bɛ lɛl ni nɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ci rɔ lat, ci kuäär nan wi̱i̱ yɛt bä cɛ kɛ lat cɛ ko̱r cɛ declare ko̱r na yɛt, mi gɔaa ni jɛn ni nɔnɔ. Ɛ la kuäär la lätdɛ kɛ kui̱ nɛn kɛ ni nɔnɔ. Cɛ lät kɛ kui̱dan ɛlɔ̱ŋ, cɛ gua̱th Riɛk Macar cɛ kɛth kä ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö banɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan banɛ yäk ni nɔnɔ. Nɛmɛ jɛn go̱o̱r dee lar, ɛn cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö latdɛ yɛ mi tɔt mɛ kɛ ɣöö kɔn canɛ Bentiu canɛ jɛ käp ni nɔnɔ, ci kɔn guäth cop dhieec ca käp thi̱n. Cikɛ te kä under control IO. Rɛy lɔ kɛɛliw cɛ te under control a ji̱ IO. Mi ci ni mɛ ji̱n go̱r bä lar yɛ. Nyɔk dee com ni yɛ ko ni ram mi ken subscribe kä Nas Vision TV go̱r subscribe thin ko. Ɛn mi la dit bä ŋɔla bɛ kä ji̱, ɛn mi la mi ca lat bä ŋɔla bɛ kä ji̱. Dee lar bɛ tek mal, thank you. Manɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ɛn dee lar bɛ tek mal.